Баккъала Къуръанца боьзна болх инзаре бу. 1400 шо хьалха доссийна жайн ду еша а, язда а ца хууш волчу стагана тӀе. Цхьа а хӀума ца карадо кхуьнан, ша цу чохь билгалдина хиллий бен. АллахӀа аьлла: Къуръан доссийна хьоьга массо а хӀума билгалдархьама. Кхин а хьахийна: хӀара жайн шен хьокъехь шеко йоцуш ду. Таханлерчу дийнахь динан мостагӀаш, дуьненан Ӏилмангахь лаккхара гӀулч яьккхинчех а цхьа ницкъ ца кхочу цу Къуръан чохь цхьана а кепара гӀалат карадан. Карор дац царна цу чохь гӀалат. Дуй тӀаккха шен чохь цхьа а гӀалат доцучу Къуръанал доккха муӀжизат? АллахӀа боху: нагахь и Къуръан АллахӀера ца хиллехьара, дуккха а цхьаьна ца дахарш я дуьхьадевлла хиларш карор ма дара шуна цу чохь. Цундела вайна там болуш ду-кх вай Къуръанца гергарло леладар, цу тӀехь сутара хилар, цунна хан ца кхоаяр, иза дешар, цунах кхетар, цул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал яр а.